Wi̱cdɛ dhiec topic ɛn bä kɔn wä thi̱n kɛ jɛn gua̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ bɛ lath nhiam gan Ciɛ Nyaliɛɛr ti la cɔal kɛ citizen kä Nasir County. Go̱o̱rɛ ɣöö tëëkɛ message mi bä ka̱m yɛ mi ca ŋun ɛ Lieutenant General, the military governor, Ji̱ Mith Kuaŋ Cuɔɔr Alɛ kɛn reception. Message mi ca ŋun ɛ Great State of Upper Nile Governor, Ji̱ Mith Kuaŋ Cuɔɔr Alɛ kɛ kɛn yɛ bɛn ni kiɛ reception ni da̱ŋ rɛw ti ca lät kä jɛ ti kɛ wädɛ kä Makal kɛ jɛn juɔk ɛ pay wɛ. Message ɛn cɛ lat jɛ nɛ kä bɛ lath nhiamdun kɛnɛ lath nhiam ka̱a̱nɛ ni da̱ŋ diɔ̱k tin kɔ̱kiɛn. Ciɛ mɛ te Wulaŋɔ kɛnɛ Lɔŋɔ Cuk kɛ Maiwut. Cɛ jɛ lath nhiam gan kuany Lual Thuan kä Nasir County ti la cɔal kɛ gaat Ciɛ Nyaliɛɛth. Tëë ci yiëth kɛ dec ëë ca lath kä ma tɛkɛdiɛn kiɛ wecdiɛn. Wec ya̱r adiw. Message ci Kuaŋ Cuɔɔr Alɛ ɛ lar jɛ nɛ ɛ jɛn inɛ ɛn kuɔt. Ɛ yɛ lar ɛn ɛmɛ. Dee jɛ wee ɔ, dee jɛ wee kä ma tɛkɛ wec ya̱r adiw. Dee jɛ wee kä Wulaŋɔ. Dee jɛ wee kä Jokɔwɔ. Dee jɛ wee kä ma Lual Ga̱wo̱thɔ. Cuarɛ jɛ pɛth. Dee jɛ mɔ a wä ni kɛ wee ëëdan ëë ca jɛ orientate kɛ jɛ ɛn ɣöö derɛ dee jɛ te wec ya̱r adiw ëë cia kulɛ juɔc raar derɛ wä replace. Ciɛ ɣöö wa disarm ni yɛ. Kɛ ɣöö täämɛ ŋot dee ɛn dee kɛ mission dɛ. Kɛ ɣöö Nasir ɛ wec South Sudan. Ma Lual ɛ wec South Sudan. Dhɔr mi la cɔal kɛ Wulaŋ ɛ wec South Sudan. Kä Jokɔw ɛ wec South Sudan. Kɛ border town according to the radar. Ɛn da̱a̱n ɛ jäl kɛ military of South Sudan. Wi̱i̱ tɔ̱tɔ̱ bikɛ yi̱k tekɛ dec, bikɛ tekɛ backup. Ciɛ mɛ te dec kä Pagak ɔ bɛ tekɛ backup kä Maiwut. Ciɛ mɛ te dec kä Maiwut ɔ bɛ tekɛ back kä Jokɔw. Ciɛ mɛ te dec kä Jokɔw ɔ bɛ tekɛ backup kä Malual, kä bɛ Malual bɛ tekɛ backup kä Nasir. Mi luni ɣöö la̱rä yɛ message ɛmɛ ɣän Ji̱ Mith Kuaŋ Cuɔɔr Alɛ ɛn la gatdun. Dee jɛ mɔ mɛ wee ɔ wee replace ni ma tɛkɛdɛ ëë cia jɛ juɔc raar thi̱n. Cɛ wä kɛ ɣöö tëëkɛ disarmament mi wee la̱t mëë ku riɛk kɛ di̱i̱t ɛmɛ lɛ nööŋ cäŋ ɛ pan. Mi luni ɣöö tëë ci dueer kamädun kɛ dee jɛ cia juɔc raar. Ci military kä diɛl guɛc ɛ ɣöö thil orientation kä mi gɔaa mi dɔ̱ŋ ca ka̱m decni kɛ ciaŋ dee wä cäŋ kɛ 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 ɣa̱li. Well, canɛ tɔ̱diɛn nyɔkɛ mi lɛl kɛ jɛ mi luni ɣöö the orientation ɛmɔ ciaŋ jiääk ëë tekɛ dee jɛ cia juɔc raar. Dɔ̱ŋ cä bi wä cɛ kɛ dec ɛmɛ mɛ wee ɛmɛ rɛ pɛk ci ɣän ɛ governor kä State of Upper Nile. Ɛn ni mec kɛ lɛ bä nɛn ɔ kä ka̱n ɛ ni kɛ da̱ŋ 14 diaal kiɛ 13 diaal. I will be there. Mɛn thiecä kä yɛ yɛn gaat Nasir. A gaat Wulaŋ a kä ci te thi̱n. Kɛ ɣöö gaat Wulaŋ tekɛ kɛ convince, ca rɔ̱diɛn convince. Kä mi tëëkɛ rɛy ti dɔ̱ŋ kukɛ cio̱o̱c bä ɣöö dee kɛ dec päth ŋot a bä bi message ɛmɛ bɛ wä kä kɛ. But mostly this message a wä kä yɛ yɛn gaat Ciɛ Nyaliɛɛth. Tëë kulɛ yiëth kɛ dec ɛ te wä ya̱r adiw. Ɣän cä ruac kɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit ɛn ɣöö ba mi la cɔal kɛ the bombardment ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɣän cä ruac kɛ UN ce̱tkɛ mëë cia liŋ pan kä jɛ kä ci bɛ rɔɔn bol cɛ la̱t yɛ. Cä ruac kɛ UN kä ɣöö bi kuän ben dee wec kä ɣöö bia luny dee wec kä kuac Lual Thuan. Mɛn göörä mɛn thiecä kä yɛ. Dec kumɛ Junub Sudan ɛ wee ɔ. Ëë ca yɛ pal ko̱r kɛ jɛ ɛ Nuääri cɛŋ ɛ pan. Lar kɛ nɛ i̱ ɛ ko̱r an kɔn Nuääri. Tëëkɛ ko̱r Nuääri mi dee yɛn a wä tɛr kɔn rɔ̱dun yɛn gaat kuany Lual Thuan. Mëë tɛɛr yɛn ɛ cäŋ ɛ pan. Ɛ nyieth nyinkun. Mëë tɛɛr yɛn ɛ nyieth kɛ dec ɛ te wä ya̱r adiw. Ɛ dɔ̱ŋ kɛn policy ëë dan ɛ kuakä la la̱th ɛ gua̱a̱mɔ kɛ jɛ dɔ̱ŋ kɛn kɛn ɛ wä follow. Ci wi̱cdiɛn jɛ riɛɛr kɛ ciaŋ mi ɣöö cikɛ te gua̱a̱ kɛl kɛ gua̱a̱ bäär. Mi luni ɣöö tɔ̱ tiaal ɛ tɔ̱ cikɛ rɔ bi nyɔk ɛ tuɔɔk. Mɛn thiecä kä yɛ, mɛn göörä kä yɛ. Dec ɛ wee ɛ dec kumɛ Jinub Sudan ɛmɛ. Cuarɛ jɛ päth. Gaat. Cuarɛ jɛ päth. Ɛ permit ɛ ta̱a̱ ka̱m wä ɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit. A canɛ wä bärɔk kä cuarɛ jɛ wä bärɔk. A wee cälɛ riey nhial mi bi ben mi bi dueec. Kɛ ɣöö mi wä yɛn dec ɛmɛ wä päth dec kumɛ Jinub Sudan ɛmɔ. Permit ɛ dan dee ci nɛy ɛ lat kɔn a kuäär. Ci nɛy ɛ bärɔk. Cia jɛ bärɔk. Mi luni ɣöö bi mi leny ni mëë ci tuɔɔk cäŋ ɛ dan derɛ wee nyɔk ɛ rɔɔdɛ kɛ tuɔɔk kä cɛ dee tuɔɔk cänɛ go̱r derɛ tuɔɔk. Ɛ jɛn bi kua̱c ɛ lɛ go̱r ɣän Kuaŋ Cuɔr a lɛ̈ɛ̈ŋ ku la gatdun bä ma thiec ɛmɛ bä jɛ direct kä yɛ. Yɛn gaat Ciɛ Nyaliɛɛth kiɛ yɛn gaat Gaa-jiök in particular. Dec ɛmɔ cuarɛ jɛ päth. Ëë dec ɛmɔ wä kä ma tekɛ nikɛ. Kuanɛ lɛ lip ni ɣöö mi bɛ wä thuk tecnikun i̱ derɛ mɛckun i̱ derɛ kä wä thol. A wanɛ mɔni yɔɔ bɛ cu jɔɔc wä wa mɛckun wa kɛ thol. And then bia mɛ lät yɛn mɔ bia jɛ cu lɛl mi ciɛn jɛ ɛnɔ a wen yɛn kɛ wä wëë kä ma tekɛ ni diaal ti cä mention ti. Ɣän James Kɔaŋ Cuɔl Alɛ canɛ go̱r ɣöö bi ciɛ maarä tekɛ riɛk kɛ nyɔk kɛ kumɛ. Dhɔɔl dee ca yiëëth ɛ kɛ na ni ɛ bet nɛy kä Sudan People Liberation Army. Yiëëth kɔn mëëdan kɛ ɣöö tɛr kɔn i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdan. Kän kɔn jalap kän kɔn ɛ juɔc. Kä guɛcɛ kɛ tɛ̈ bial te kɔn kɛ tɛ̈ bial te kɔn te tuɔɔk ni kɛ 1983 ɛ bä kɛ kɔ dɔɔr. Kɛ ɣöö kɛ kɔn jamuth according to the James Kɔaŋ Cuɔl Alɛ. Kɛ tɛ̈ bial te kɔn cikɛ yiëëth kɛ jalap. Cikɛ yiëëth kɛ jalap. All the way, all the way down to Dhal Dhal, all the way down to Yuany. All the way down to Buciok. Kän kɔn jalap juɔc. Kä kɔ kɔn dee ni ti ca ŋi̱eec ti tekɛ mɛc ti tekɛ a wunä ni ti tekɛ RPG ni ti tekɛ everything. Kän nɛy dee kän nɛy ɛ juɔc ca lat ni jɛ kɛ peace ɛ ca mal. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ South Sudan kän nɛy ɛ juɔc. Ɛŋu a wä Sudan tëëkɛ ɣöör ti ŋuan. Sudan tëëkɛ ɣöör ti ŋuan ɛn Arab League mɔ kɛɛliw cɛ rɔɔdɛ mat. Again kɔ kɔn Sudan People Liberation Army. Ca rɔɔdiɛn mat. Same thing to dec South Sudan. Same thing to kumɛ South Sudan. Kumɛ South Sudan tëë ɣöör ti ŋuan ɛ jɛn kulɛ tekɛ riey nhial ɛ bi yɛ mi bök cäŋ ɛ pan riey nhial ɛ bä kä Uganda. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ support ɛn bä kä Kenya. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ support ɛn bä kä Ethiopia. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ support ɛn bä kä Sudan itself kiɛ elsewhere. Somalia, Djibouti and all that. Tëë ɣöör ti ŋuan. Kä yɛn ji̱ kuac lual thua̱a̱n dee yɛn yiëëth kɛ kumɛ kiɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱r dee kɔn yiëëth kɛ kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Thilɛ kumɛ mi la juɔc kɛ raar. Kɛ ɣöö la tëë kɛ ɣöör ti ŋuan. Mɛn dee la̱r yɛ dee jɛ wee ɔ. Mɛ wä kä ma tekɛ ni kɛ mɔ ma tekɛ wi̱c ya̱a̱r a diw. Cuarɛ jɛ päth. Ɛ jɛn ma thiec in go̱o̱r ɣöö la̱rä yɛ dialogue ɛmɛ mɛ cä tuɔɔk kä na mɛ cä tuɔɔk ɛn tämɛ. Ɛ jɛn ba ka̱n ni dialogue ɛmɛ mɛ cä tuɔɔk ɛ jɛn ba carry on kä ka̱n ni ja̱a̱ni kä ka̱n ni tɛt kä ka̱n ni cayni kä ka̱n ni kumɛni. All the way to your county ni kun kɔn kɔn nuɛri. Mɛn go̱o̱rä kä mɛn bä lim kä yɛ. Wuni. UN ɛn cä promise. UN ɛn cä promise. Mal ɛn cä promise kä Salva Kiir Mayardit. Ɛn ɣöö mocä kɛ caan. Ɛ dialogue mɛ wa naŋ dee wä jɛ riey nhial a rɔɔdɛ kä bɛ cuɔ̱ŋ. As long as ciɛ kuany ala governor. A thil riey nhial mi nyɔk rɔɔdɛ kɛ duec. Ɣän ɛ dialogue mɛ naŋ rɛy cieŋ. Ɛ dialogue mɛ naŋ a. Dee jɛ mɔ ca bi pɛk bä ruac kɛ kɛ kɛn na kɛn ji̱ dhuaar ba rɛydiɛn. Mɛn go̱o̱rä kä yɛ gaat mɛn go̱o̱rä kä yɛ wac ɣamɛ. Dee jɛ wee mɛ cɛ wä kɛ disarmament. Kä ni ɛn dee jɛ wal bä ɛ ci kulɛ luny jɔk cɛ wä kɛ disarmament. Wëë kɛ replacement of the dee jɛ cia kulɛ juɔc raar. Bi ŋuɔ̱t ni ɛ mission ɛ dan bi ŋuɔ̱t ni jɛn thi̱n. Kä wä bi dee jɛ mɔ bɛ yi wä kä ma tekɛ ni kɛ diaal tin ca propose. South Sudan People Defense Force. A ɣän ni cuarɛ dee jɛ mɔ päth. Nyuɔ̱ɔ̱r a dho̱rikun. Liɛpɛ ɣä ɣän a beni kɛ dialogue. Banɛ mɛn ci dueer kä kɔ. Bia ben nyuɔth kɔ. Kä min ci dueer kä yɛ ba kɔ wä nyuɔth yɛ. Ma thiecä mɛ ca jɛ ŋun a gatdan Lieutenant General, the military governor kä Great State of Upper Nile. Kam kɛ jɛ yɛ especially gaat kuany lual thuan kä Nasir County. Tin ci riɛm mi di̱i̱t lo̱ny kä kɛ kamädiɛn kɛ nɛ dec. Yɛn cuarɛ ruaacni nuääri diaal tɔ̱tɔ̱ tɔ ruac tɔ. Tɔ ci kumɛdiɛn yɔ̱ɔ̱t mac tɔ cuarɛ kɛ liŋ. Cikɛ yɛn gaat kuany lual thuan dee duŋ nuääri diaal tɛr kɛ jɛ mɔ. Mëë canɛ ɣɔn kɔn nuääri diaal mëë dan ɛdhɛ IO kɔn diaal. Ci ŋu tuɔɔk ɛn ca bi lan imal. Kɛn yɛn kumɛ juɔc raar kɛn kɔn kumɛ bi juɔc raar ɛ cäŋ ëë kɛn kɔn ɛ juɔc raar. Kä dee kua yɛn gaa jiök ti tɔt. Ti ci gaa jaak te rɛydun. Kɛ yɛn kä rɔɔdun amäni ɛ ciɛ läŋ bä majority of them cikɛ te rɛy ko̱o̱r ɛmɔ. Dee ka kɛn yɛn gaat kuany lual thuan kä rɔɔdun thuk tecnikun da̱ŋ bärɔw kɛ kɛn dee yiëë thɔni kɛ dee kumɛ Jinub Sudan. Kɛ dee East Africa. Ɛ ɣän ni gaat tɔ̱tɔ̱ tɔ ci duɔth tɔ. Kɛ riɛk ëë dee an ëë ca̱ŋ ëë ci tuɔɔk gaat tɔ̱tɔ̱ tɔ ci duɔth tɔ. Canɛ yiëë kiɛ lɛ serve. Canɛ yiëë kiɛ lɛ serve. Hatred ɛ di̱i̱t ɛmɔ mɛ lɛ rɔɔd ɛmɔ. Canɛ jɛ go̱rɛ banɛ jɛ moc kɛ ɛn kɛ dialogue. Ba kumɛ nyuɔth gua̱a̱dɛ kä bi ɣal bɛ yek tekɛ gua̱a̱dɛ. Mac ma thiec jɛ kä yɛ ɛn walɛ. Ɛ duŋ dee kɛ mɛ wee ɔ. Dee jɛ wee ɔ mɛ wee ɔ mɛ wä wee ya̱a̱r a di wɔ mɛ wä kä Wulaŋ ɔ mɛ wä kä Jɔkä wɔ mɛ wä kä Malual ɔ. Cuarɛ jɛ päth my fellow. Gaa jiök. Cuarɛ jɛ päth. It will be a very big mistake. Cuarɛ jɛ päth. Kä bɛ ceri ni mi kɛn nɛy rɔ promise kɔn ɔ kuäär ni Salva. Kä cär bɛ cär imɛ kä nɛy permit lat kɔn ɛ United Nation ɛ te rialikä bi kuän duŋdɛ wec kä kuay luath thɔa. Kɛ cä jiök wec jɛ thana. Kä min thil kɛ naak kɛ jɛ ɛ jɛn bo̱k ni ria̱ny nhial kɛnɛ buɔth. Therefore mi ca ŋä kuany ala governor ɣän bä dialogue bä naŋ dhɔr cië maari ba man ci dueer ba jɛ wä settle. I am here. Kä bä dialogue mɛ bä jɛ kɛɛr ɣɔn ɛn ni mɛ go̱o̱r yɛn ɛ bia lat ɔ bia jɛ lat. Mɛn go̱o̱r yɛn ɛ bia jɛ lat dee jɛ mɔ. Ɛ jɛn unified force. Ɛ dec mi di̱i̱t ala thuɔ̱k mi ci wä cuɔ̱ŋ kä Nathɛr kä rɔaadɛ. Bi puɔth ɛmɛ duɔth kä Wulaŋ, bi puɔth ɛmɛ duɔth kä Nathɛr, bi puɔth ɛmɛ wä kä Jɔkɔw kɛnɛ Malual Gawäth. Cuarɛ jɛ pɛth Gaa-jiɔk, cuarɛ jɛ pɛth Ciɛnyɛ Liɛɛth, cuarɛ dec ɛmɛ pɛth. It would be very big mistake. Ɛ ɣän ni nhɔk kɔn tëk kɛ kɔn Southern Sudanese. But duerɛ ci dueerɛ kä kumɛ kä ɣöö kɛnɛ orientation mi gɔaa kɛnɛ rialikä kɛ decni kɛnɛ dak rool. Dɔ̱ŋ ci dec ɛmɔ cɛ ti jiäk cɛ kɛ la̱t, of course. Ce̱tkɛ ɣöö ciɛ first time mi bia gua̱c kɛ jɛ. Ciɛ first time mi bia rɔ dua̱c mac kɛ jɛ. Tëë thi̱n, tëë thi̱n mɛmɛ bi riɛk ëë di̱t ëë pan bɛ cu ben. Ɛ ɣän ɛ dec, ɛ dec kumɛ Jinub Sudan bɛ yiëë wä any location around the South Sudan. Thilɛ ram dee jɛ lar ci dec bi ben kä county diɛn. Thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ. Mi ɛ ji̱n ordinary citizen kä South Sudan. The lieutenant, according to the James Kɔaŋ Cuɔl Alɛ, the lieutenant general, the military governor of the great state of Upper Nile. Ma thecɛ mi la̱rä jɛ yɛ. Yɛn Gaa-jiök ɛ wä bä ben kɛɛr ɣɔn kä yɛ. Ɛn wä puɔ̱ny dec kɛ nɔmɔ cuarɛ jɛ päth. A jäl ni kɛ mal, ɛmɛ tekɛ ni kɛ diaal wëë yɛ piny. Kuɛlɛ lip ni ɣöö ci dee jiɛɛn ni wëë mac dothol. Ɛn a wanɛ mɔ ni yɔɔ. Bä cu tekɛ contact kɛ buɔkni. Kɛ ɣöö buɔkni kɛ kɛn bi duɔ̱ɔ̱r ben a report tɔni. Gat tuɔ̱ɔ̱ni kɛ kɛn bi duɔ̱ɔ̱r ben a report tɔni. Kä commissioner. Gat wiɛcni. Inɔ. Gat tuɔ̱ɔ̱ni, gat wiɛcni, buɔkni, kɛ kääri. Kɛ kɛn bi duɔ̱ɔ̱r report kä commissioner. I̱ tɛmi la rɔɔdɛ. Since I am the governor of this state right now, my action will not take at least 12 hour, 8 hour. It would be immediately. Kä mɛn bä action ŋal ka̱n kɛ jɛ kɛ pɛth ɛŋu mi tëë mi ca report to commissioner. Ɛ wee cä riɛk ɛ ci riɛk ɛ ca̱ŋ ɛ cä lɛ go̱rɛ bɛ tuɔɔk ɛ nyɔk kä my family, kä my people. Cä lɛ go̱rɛ bɛ tuɔɔk. I will be very quick to respond immediately. Ɛ mi jaakɛ jɛn dec ɛmɔ kuääriɛn. Tha̱a̱ kɛ ruac ɛ wee dee kuääriɛn dec remove. Kiɛ dee puɔ̱ny dee kɛɛliw dee nyɔk kɛ remove kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ power kä state. Regardless of ɣöö ɛ ɣän lieutenant, four star general. Regardless of it. Ta̱a̱ kɛ power kä great state of Upper Nile. Kɛ ini dec mi ca la̱th kä location dɛ. Kä ka̱n ni kɔn da̱ŋ 90 diaal kä great state of Upper Nile. Ta̱a̱ kɛ power dee kuäär jiök, kuäär dee ni dee jiök dec ɛmɛ canɛ go̱r a wuɔckɛ a ben ni dec mi dɔ̱diɛn go̱lä. I can say that. It is my power. Therefore, report ni kɔn diaal, report ni kun diaal, bikɛ wä through commissioner, commissioner to buɔkni, buɔkni to kääri, kääri to gat tuɔ̱ɔ̱ni, gat tuɔ̱ɔ̱ni to gat wiɛcni. Ɛ ɣän ni permit kä jɛ la̱r UN, a ɣöö ciɛ maari ɛ kä luny wi̱c kä Nathɛr. Ba kuan, ba kuän ba jɛ ben deliver. Bi ciɛ nya thol ba kuɛndiɛn la̱th kä mi la cɔal kɛ, whether ɛ guenyɛ kiɛ ɛ Dinka ba la̱th thi̱n. Ciɛ mi nyääl inɔnɔ. Bi duŋdiɛn bɛ pɛn dhɔr mi la cɔal kɛ wi̱c ya̱r adiw. Inɔ ciɛ waŋ bi duŋdiɛn pɛn kä jiäk mi̱i̱r kiɛ guec ca cuuth ɛ kɛnɔ. Ciɛ thiɛp inɔ. Ciɛ jɛn ɛmɔ a wä kä ciɛ kueth a wä kä Gaaguaŋ. Ciɛ jɛn ɛmɔ kɛɛliw inɔ. Bi kuɛndun bɛ wä pɛn kä payamnikun. My message dä, the serious message ɛn walɛ. Ɛ ɣöö rɔ muɔth kä lat kɛ rɔɔdiɛn tɔ i̱ ku yɛn rɔ prepare dee yɛn dec päth. I beg you in the name of Gaa-jiök, according to the James Kɔaŋ Cuɔl Alɛ. Do not make another mistake. Thaapɛ yio̱w, thaapɛ kua yiey gan tɔ ci duɔth theekä tɔ. Tɔ ŋot kä treatment tɔ kuanɛ kɛ thaap. Min canɛ lät kä rɔ̱dan kɔn kumɛ Jinub Sudan kɛ yɛ. Ɛ equal. Enough is enough. A dɔ̱ŋ ci bal te dun bɔ. Rɛyda. Kɛ min cia lät. Min ci tuɔɔk wi̱c ya̱r adiw a rɔɔdɛ cɛ nyɔk, mi wä bi rɔɔdɛ nyɔk. A rɔɔdɛ cɛ nyɔk. Ɛ dec kumɛ Jinub Sudan jäl freely. Dialogue ɛ jɛn cia liŋ thok wut kɛ mi lal kɛ ci bi rɔɔn bä lɔ bakɔ ben kä yɛ kä ka̱a̱ndɛ ni kɔn da̱ŋ ŋuan diaal kä yɛ Eastern Nuer. Bi la ɔthɔr ka̱a̱ndɛ ni ti kɔ̱kiɛn fuɔɔr kɔ̱kiɛn. Bi na wä thi̱n ba dialogue ba jɛ lat kam ja̱a̱n ni kɛnɛ Nuääri. A wa Upper Nile. Kam ja̱a̱n ni kɛnɛ Tɛɛt a wa Upper Nile. Kam Tɛɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋ Upper Nile. Kam cay kɛnɛ kuma a wa Upper Nile. Nuääri kamdiɛn kärɔɔdiɛn kä Upper Nile. That the dialogue me will carry on with no mistake. Ɛn ni ma car der kumɛ mɔ bia jɛ lat open lɛ nhiamdä. Ci kɔn a go̱r bi ɣän can a go̱r kä cia jɛ go̱r. Ɛn ɣöö bi mistake mi ci duŋ wä ya̱r a diw ɛn ca ignore kɛ more than 14 years. Cä rɔɔdɛ bi nyɔk kɛ mi loc rɔɔdɛ. A ɣän bia dee wec kä kuac lual cuan mi cia rɔ bar rɛy ciɛ läŋ. Mi cia rɔ bar rol buɔ̱cni. Mi cia rɔ bar rɛy lɔɔkä kä Pibor. Mi cia rɔ bar kui̱cɛ wee ciɛ rɛy Gaa-jaak ni ciɛ rɛŋä. Bia dee wec kä kuac lual cuan. Bia dee wec kä kuany lual thuan. Cäŋ ɣän cia ben wi̱c kä kuany lual thuan bä jiäk kɛ buɔ̱ŋnikun. Kä bi kuän pɛn immediately. Kɛ ɣöö cän ɛ go̱r bia ben kä bi buɔth bä gaat bä näk. Bia thuknikun bia kä bɛ nyɔk kɛ rebel. Cän ɛ go̱r bɛ tekɛ mistake mi dɔ̱diɛn mi bi rɔɔdɛ nyɔk. Gari, ciɛ maari, Nuɔ̱ɔ̱ri of Eastern Nuɔ̱ɔ̱r, of Eastern Upper Nile. Cuarɛ dec kumɛ Jinub Sudan, cuarɛ jɛ päth. Cuarɛ jɛ päth a jäl kɛ mal. Thil kɛ kɛn a go̱o̱p bi la̱r kɛ thoŋ nath, kɛ thoŋ nath. Kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ci ji̱ meth ɛ nyɔk ɛ lät thi̱n bä wä nɛnɛ. Duŋ ca kɔn ɣɔr ɛ tet ɛ gua̱a̱ ɛ ŋäc kɔn system of the wreck. Dee kɔn ɛ ŋa̱c ɛ wä nɛnɛ ci naath ɛ yieth kɛ kumɛ. Kumɛ ca jal luaŋ kɛ mi pua̱t kɛ jɛ. La puɔ̱ɔ̱dɛ ni na. Ɛ cäŋ ti na, ɛ cäŋ ti kumɛ kɛ duer bä ŋotdɛ bä puɔ̱ɔ̱dɛ yɛ. Kɛ yɛn te duer tɔ bä ŋotdɛ puɔ̱ɔ̱dɛ yɛ. Kɛ ɣöö di ɛ kumɛ dun. Ɛ kumɛ dan. Ɛ kumɛ mi tekɛ power. Therefore banɛ kumɛ banɛ jɛ yio̱k respect. Kä banɛ kumɛ banɛ jɛ yi̱k ka̱m mi la duŋ kumɛ. Kä ba kumɛ bɛ ɣa̱l i̱ ka̱m ala duŋdiɛn. A ɣän ni muɔcɛ ɣä kɛ can. Muɔcɛ ɣä kɛ can kä wä bä dialogue mɛ bä jɛ carry on. Kä bä kuɛn ɛmɛ bä jɛ deliver. Canɛ go̱o̱r bɛ tekɛ riey nhial mɛ bi rɔɔdɛ nyɔk kɛ ben i̱ ca dec päth i̱ bɛ yɛ ben bök. No. Ɛ permit ɛ cɛ nɛ lat kɔn kuäär gaan maar guɔ̱ɔ̱r kä gaa ciɛ maari maari gua̱a̱ri dämaari. Permit ɛ cakɔ lat kɔn kuäär ɛ Salva Kiir Mayardit. Ma kuɛ ŋä la trust ɛ wä nɛnɛ i̱ bɛ ŋä kä ma Upper Nile ala governor ɛ. A ɣän ni a kɔn ci jɛ brɔk. Kɛ ɣöö mɛ wä kɔn ɛmɛ brɔk bɛ ci ri mi ka ruac kɛ yɛ. Bɛ ci ri mi ka ruac kɛ yɛ. Cuan wä bɛ math kɛ jɛ mɛ wä raar kä Naath International Radio America. Care by the chief Brown Bol, the anchor of the Naath Radio. Kä wä bia liŋ very clearly. Cuarɛ jɛ ignore. Cu jɛ ignore. Liŋɛ very carefully. That ɛn ɣöö dee jɛ bee ɣɔɔ mɛ wä kä ma tɛkɛ ni kɛ diaal tɔ cuarɛ jɛ päth. Cikɛ yɛn Nuääri Gaa-jiök kiɛ Nuääri ji̱ Eastern Nuäär bi yiëth kɛ kumɛ kärɔɔdun. Bɛ nyɔk kɛ repeat kumɛ cɛ nyan nhiamdan diaal mëëdan kɔn Nuääri diaal a kuɛ ka̱n ni kä Bentiu a ben ni kä kɔn ni wanɛmɛ cɛ nyan. Canɛ lat ni mal kɛ jɛ. Dee ka Gaa-jiök tɔ̱tɔ̱t kɛ kɛn dee yiëth kɛ kumɛ Jinub Sudan. A dee kä geri a nhial diaal ti bam ni diaal wa kä thuk kɛ näk. No. Mistake ɛn ci tuɔɔk kä wä kä nɛy dee wä ya̱r a diw ŋal wec kɛ pɛth. Ɛ mistake dak kɔn ji̱ kumɛ. Dɔ̱ŋ thilɛ mistake dɔ̱diɛn mi bi rɔɔdɛ nyɔk kɛ dueer. Ɔrɔ tëë ci na ca ka̱m biɛ dee jɛ jäl ɔ. There will be no violence unless ca kä kulɛ attack. Ɛ nɛy ti go̱o̱r kɛ violence. Mi ciɛ jɛn ɔ ɛ dee kumɛ Jinub Sudan a jäl kɛ mal ti ti kɛ kɛn ɛ go̱o̱p in ɣa̱c kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ jɛn math kɛ jɛn go̱o̱r ɣöö lathɛ kä your attention dun. Yɛn gaat Gaa-jiöökä kä yɛn gaat Ciɛnyä Liɛth in particular. Ti kɛ kɛn go̱o̱p in ɣa̱c kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nath nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ciɛ la tekɛ dho̱o̱l ko̱o̱n tämɛ bä la social media ci kɔn la ku jiäk ɛ tämɛ peny la duŋ luaacdu bän tɔ lɔɔcdu la jɛ bän a latdi. Bi na kulɛ bä ŋa̱c kɛ jɛ ca te dho̱o̱l mi tɔn bi ci duɔ̱ɔ̱r tok ɛ jɛn i̱ cɛ läk läk kä. Lac kä nyan ni yɛn yäär nyɛ wuɔ̱r ban jal pay duɔ̱ɔ̱r ɛ jɛn i̱ cɛ läk läk kä. Ma ca läk läk kä mɔ ɛ jɛn i̱ ca jiök ama ci jɛ jiök rɛy niɛndɛ. Cɛ jiök jiök ni li̱el kuɛli te la cual kɛ wac ɣam bi cuɔr ruaam matɛ kɛ göök ka̱a̱cni Yecu Kritho ya vɛl ya cuɔ̱ŋ nhiam. Ɛ jɛn i̱ gök ɛmɔ ma la cual kɛ göök ka̱a̱cni tɔ tɔ cɔɔr ɔ göök Ŋundɛɛŋ tɔ. Kɛ ɣöö mi lot ɛ göök Ŋundɛɛŋ ama kuac tut kɛnɛ wut mi la cual kɛ Dak Kueth. Wee göök luaak. Kɛ ɣöö dho̱l kɛnɛ wee kɛ göök luaak Kuɔth Yecu Kritho. Ɛ jɛn i̱ kɛ göök Ŋundɛɛŋ. Ɛ jɛn i̱ ca jiök ɛmɔ ti jɛ jiök rɛy läk ɛmɔ i̱ jiök ni wa̱a̱ i̱ ɣaami i̱ kuɛ rɔɔdun distance kä ma kuac tut kɛnɛ wut mi la cual kɛ Dak Kueth. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ göök Ŋundɛɛŋ kɛ ji̱ wal. Kä cäŋ a jɛn Ŋundɛɛŋ bä kuɛ rɔɔdun distance kɛ diitkɛ according to the dhol language. Mi luni ɣöö math jɛ mɛ tämɛn cä liŋ thiaak. Kä social media ci kɔn a ŋa̱c ɛn a puɔ̱ny la ram ma bä kɛ mɛn cɛ la lɔɔcdɛ. Ŋuthɛ, jiäkɛ, ŋuɛnyɛ kiɛ cä ŋuɛny ɛ none of that business kɛ ɣöö ci kɔn tekɛ volunteer kä ɣöö bɛ ram a duŋ luaacdɛ lat cä kɛ mëë jɛ lar mëëdan. A ɣöö kɔn diaal wanɛ kä social media. Mi tëëkɛ duŋdu mi gua̱a̱ mi jäl kɛ ji̱ mi guic ji̱ dɔ̱ŋ ca bi luäŋ kɛ lat a bɛ rɔɔn ca bi luäŋ kɛ lat a dɔ̱diɛn go̱lä bi duŋdu bi lat. Here we go. A tämɛ ci läk ɛmɔ ben kä dhɔl kuɛ kac jɛ jɛ kɛn a läk läk kä kuac a luɔtdɛ kä jɛ thuɔ̱kdɛ a wa yɛn wa̱a̱ ɣaami. Yɛn wa̱a̱ ɣaami te yɛ rɛy Bɛtiɛw, te yɛ rɛy Po̱o̱w, te yɛ rɛy Lɔɔkä, te yɛ rɛy Jikäny a wa kuɛ rɔɔdun ka̱p cuɔ̱ŋ kä ɣöö bia göök te la nyin Ŋundɛɛŋ tɔ̱tɔ̱. Te la pɛn kɛ ciöt Ŋundɛɛŋ tɔ̱. Kuɛɛrä ka̱p cuɔ̱ŋ kɛn cikɛ gɔw naŋ kɛn i̱ yɛ lith. Liɛl yɛn bɔ ca kɔk cɛ nyɔk a mi guuk a jɛn a Yecu Kritho ya vɛr a cuɔ̱ŋ. A jɛn i̱ bɛn ɔ i̱ liɛl yɛn bɔ ca kɔk a jɛn i̱ ca jiök ɔmɛ ci jɛ laak ɔ. Mɛn ci jɛ laak a jɛn i̱ ca dho̱l jiök i̱ liɛl yɛn bɔ a wa ca kɔk. Ci dho̱l wee okay. Ci dho̱l jiök ben kä social media pan cɛ nyɔk a lar ɛnɛ bɔ. Cɛ duɔ̱ɔ̱r nyɔk a mi lar a jɛ a jɛn inɛnɛ liɛŋ a kɛl ɛmɛ. Ɛ tämɛn ca ŋä la̱a̱k ɛ Kuoth ɛ ɣöö tëëkɛ kuäär mi cäk cäk mi kut mi tɔt mi ni̱n ɛ mi ca kuany. Mëë ya naŋ rɛy lɔɔkä cɛ lɔw wä kɔk mi län ɣöö lɔw cikɛ lɔ ŋot kä yɛ cikɛ lɔ ŋot kä Nuääri ɛ nyɔk ca kɔk kɔk ɛ kuäär ɛ cäk cäk ɛ dan. Kuay lɛ kui̱ how tall is Riɛk Ga̱a̱c Ko̱diaŋ? Yecu Kritho ya vɛr a cuɔ̱ŋ nyɔk. Kɛnɛ ciöt ɛmɛn cɛ ni yɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱diaŋ cɛ lar ɛ ɣöö tëëkɛ kuäär mi kut kut mi tɔt mi ni̱n ɛ mi ci wä. Kɛn kuäär ɛmɔ jälɛ kɛ mi ce̱tkɛ ɣaa jälɛ, jälɛ kɛ mi ce̱tkɛ ɣaa jälɛ. A jɛn i̱ ɛ mi kut mi lɔni ɣöö ca lɔw ca kɛ kɔk mi lɔni ɣöö lɔw cikɛ lɔ ŋuɔt tɔt kɛ dan. Ɛ nyɛn lotdɛ ni ŋa? Ɛn lotdɛ ni ɛ kuäär ɛ pay kuanyä Riɛk Ga̱a̱c Ko̱diaŋ kɛ my understanding. Kuayɛ lɛ kui̱ how tall is Riɛk Ga̱a̱c Ko̱diaŋ? Kuäär ci dhol wä ɛ mi kut mi tɔt mi ninɛ. I̱ ti wi̱cdɛ kɛ kum mi lual. I̱ kä tëë tiek mi bo̱r aa ciɛ mɛ wee jɛ wä destroy ɛ Gat Ko̱diaŋ kä kuë ɛ ca ku la̱a̱k inɔnɔ kiɛ kä. Ee. Cä rɛ nyal Fatma kuɛ kɛ nɛm ni gat tɔŋ iliɛp. Ti kɛ kɛɛt guɛp lat kɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn guath ruɔ̱n waaŋ amä ni nɔnɔ. I̱ yɛn wa̱i̱ ɣam mi go̱o̱r yɛn ɛ yɛn wa̱i̱ ɣam mi ro̱o̱l ɛn dɔ̱diɛn mi go̱o̱r yɛn ɛ bɛ yieth kɛ kumɛ. Ee. Cuarɛ rɔ lɛ thieek ɛ lɔw. Cuarɛ rɔ thieek ɛ ma kuay tut. Cuarɛ rɔ thieek ɛ mi la cual kɛ dak kuɛth ca ka kɔk a kuäär ɛ kut kut ɛ tɔt ɛ naan ɛn ca nööŋ rɛy lɔɔkä. Kuay lɛ pic cual ɛ diɛŋ kuäär ɛmɔ ɛn ca nyuɔ̱th ni kɛ picture ɛ ca kut jɔk ma kac ma carap ya kä ma ŋi̱i̱c ɛmɔ ya riɛk. Ɛ jiɔ ma carap a kä ma lɛl lɛ wä pɛrtɛn yɛ kui̱ ɛmɔ ma ŋi̱i̱c ɛmɔ ma karama. Ɣa̱ ma yiëë ŋa̱c ma yiëë describe ɛ gɔaa nɛnɛ ma ɣöö jɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱diaŋ Yecu Kritho ya bɛk. Ya cuak nhiam a dho̱o̱l yɛ mi kut kut mi tɔt mi ninɛ. Ya lɔw ya kɛ kɔk a tämɛ wac ɣa̱ mi kua rɔɔd wä tet. Yɛn ga̱a̱c jiöök ɛ ɣɛy mi kɛ yɛn nɛy ti bi yiëëth kɛ dee yɛy ci Nuääri lɛ te thi̱n diɛɛk ɣöö jɛ ɛ riɛt ɛn ɛmɛ. Cɛ riɛt General James Kɔaŋ Cuɔl Ralɛ cɛ jɛ buth bɔ. Ɛ jɛn ti kɛ kɛn go̱o̱p ila kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ɛ jɛn ni. Ɛ da̱k kueth kɛ nɛ ŋa̱t ɛ ca ka kɔk mi lɔni ɣöö carɛ lɛ thiëëk kɛ kɛ mi lɔni ɣöö kɛ too dangerous, therefore carɛ rɔɔdun thiëëk kɛ kɛ according to the dhol. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ila kɛ thok nath. Ɛ yɛ ti kɛ kɛn go̱o̱p ila kɛ thok nath. Ɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ dhol ɔn tɔt ɛn ci läk läk kä cɛ ŋuan kɛnɛ diɔ̱k cɛ kɛ indicate that ɛn ɣöö tëëkɛ tɔ̱ tuɔɔk. Therefore mi luɔni ɣöö lɔw yakä kɔk tɔt in piɔth. Ɛ jɛ lɔ ti kɛ kɛn go̱o̱p ila kɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thɛcɛ dɔ̱diɛn kua jɛ lɛ guic ben ɛ ɣöö mi la ɣän ya jiök ɛ ɣöö lɔc wut kɛ mi la cual kɛ Stephen Parkul. Ŋot ɛ tëëkɛ SPLA kä lɔcɔ ni thuɔ̱k kɛ SPLA. Ɛ jɛn kuɛ gua̱a̱c la wi̱i̱ a guɛcɛ kämɔ. Kän yɛn conference ɛ jɛ cɔl pan. Mɛ kuɛ jiök a i̱ ɣöö diaal tin jɔrɔɔdiɛn bar kuɛ kɛ lɛ jiök i̱ luɔ̱ny ɛ dee wec. Kä jiök ɛ kɛ ɣöö nɔnɔ ram yiëëth rɛy lɔɔkä kɛ kumɛ jɛ nuɔɔp, ram yiëëth kä Bentiu kɛ kumɛ jɛ nuɔɔp, ram yiëëth kä Pow kɛ kumɛ jɛ nuɔɔp, ram yiëëth rɛy Jikäny kɛ kumɛ jɛ nuɔɔp. I̱ cɔl rɔɔdɛ raan a ɣöö ka jiɛɛ mi lɔni ɣöö ciɛ thuɔ̱k. Kɔn kä nɛy na ɣɔn tɔ̱ yiëëth kɛ kumɛ jɛ nuɔɔp. Mi lɔni ɣöö yɛn tɔ̱ ci disappear tɔ̱ kä Jubɛ tɔ̱ ci rɔɔdiɛn bar yɛn jiök a i̱ ɣöö diaal luɔ̱nyɛ dee wec. Ciɛ jɛn ɛmɔ. So mɛ ca wee cɔɔl ɛ Riɛk Macar la ca cɔɔl ɛ Doctor John la cɛ lo̱ny kä ŋuan kua yɛ la jiök ɛ gat mi dɔ̱ raŋ ɛ dɛ. Wa par ɛ Doctor John, ɛ Doctor Riɛk. Oh, yɛn Doctor Riɛk. Kɛn yɛn ɛ wec. Nɔmɔ kä ruaadɛ. Ko la ɣän ya jiök ɛ Parkul teni puɔ̱nydɛ thɔŋɔ. Lɔcdɛ ciɛ raan. Ciɛ raan a ɣöö. Kɛ kɛn dee la nɛy kɛ dia̱k gak mëë dak mëë ŋun nɛy kɛɛl. Ciɛ raan a ɣöö. Kɛ ɣöö wɛɛr ɛn a wä deri. Chairman duŋ a ɣöö deri jɛ wi̱i̱ a guääci. I̱ Doctor John Garang de Mabior ca wä wa. Par. Oh, yeah, yeah. Doctor Riek Machar. lac cɛ lac kä Nyaniɔ̱ŋ Nyɛ Yäär Nyɛ Wäär ba jal path bä. What wrong with this dude? Ɛ? What wrong with this dude? Wä lɛl ɛ party a iwöl a moc kɛ riak. La Riɛk Macar wi̱i̱ a cɔl ɛ Doctor John Garang de Mabior i̱ buaak. Gari. Parkul. Here we go. That's the message I keep telling you long time ago. Parkul. Tɛn ni puɔ̱nydɛ thɔŋɔ. Lɔcdɛ nɔmɔ. Lɔcdɛ nɔmɛ na lɔclɛ. Mi wa wä jɔk kä cuɔɔr. Mi wa wä jɔk cuɔmɛ. Ben jiɛc na walɛ. Ci ben buny kä dee wec. Biɛ nɛn ɛ ma jɛnɛn. Biɛ nɛn ɛ Parkul lo. Kam lɔɔk kä ka̱n dee tui. Mëë cikɛ lo, mëë cikɛ ji̱ a yɔt duac mac. Cu nɛy kɛ ga̱a̱c walɛ. Pa̱a̱r ɣöö pa̱a̱t Parkul ŋot lɔcdɛ kɛ. Kɛ kɛ thilɛ ci lɔcdɛ ŋot kä a. Cä lɔcdɛ kɛ lɔcdɛ. Lɔcdɛ yɛn kɛ lɔcdɛ. Nhɔk mi la cual kɛ kɛ thilɛ kɛ lɔcdɛ kɛ liw kɛ carɛ kɛ liw. Ni mɛ te kɔn kä United States of America, Parkul pay rɔɔdɛ bi ri lo̱o̱ ba raan a ɣöö kɛ jɛ riɛk kɛ ci tuɔɔk kɛ 2013. But lɔcdɛ kɛn a thɔk kä mi la cual kɛ SPLM. A jɛn mi kuec ciöt Doctor Riek Machar Teny Dhurgon the PhD. La jɛ wi̱i̱ a guäcä kä conference. Member i̱ IO i̱ Doctor John Garang de Mabior. What wrong with this guy? Ti kɛ kɛn go̱o̱p la kɛ thok na. Kɛ thok na na kɛ jɛn gua̱a̱p ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ jɛn ma thɛ jɛn go̱o̱r ɣöö. La dhɛ nhiamdun rɛwdɛ ɛ disagreement mi a tuɔɔk ni tämɛ kä jɛn IO. Kä rɔaadɛ. Disagreement na mac a ben a raal a nikɛ la nyal puɔt ma kuɛ. Cia liŋ cäŋ ɛ pan ɛ ɣöö nɛnɛ ca wee ca kɔaŋ kä jiök ca jɛ kɔaŋ jɛ ruɔ̱ ben wä. Cia liŋ cäŋ ɛ pan ɛ ɣöö nɛnɛ ca wumɛ la cual kɛ kɔaŋ kä jiök ca jɛ kɔaŋ ca jɛ lath guɔ duɔɔp la̱a̱m. A South Sudan People Defense Force Chief of Staff. A tämɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ wä luk ɛ rɔmɔ kä guac luaak thɔɔn kä thok cuɔ luaak. Lac a lac. Lac a lac kä ji̱ ɣaac ɣöö mi la liɛŋ rɔ wä lac a thɔk thɔk, lac a thɔk thɔk. Ca moc ni wut mi la yual kɛ thok cuɔ lual ama gäthɛ dämɛ naan ya moc kɛ, ya moc kɛ dubuur ya nyɔk ni jɛ mi guɔl kɛ yɛn a wa yɛ jɛn kuäär ɛn bi gua̱a̱r duɔɔp lam ka̱n. Kui̱c nɛy mɛ ya kuany ɔ. A South Sudan People Defense Force a la wä da̱a̱ pa̱ny. Ay ɣöö yɛ wä thuŋ cɛ rɛ kɛ nyal cuat ma kuɛ kɛnɛ mi ŋa̱t tɔŋ yɛn. Rɛwdɛ bä ci 446 people officer. Cikɛ rɔ mat kä South Sudan People Defense Force. Pan kä jɛ cäŋ ëëdan ëë kualɛ wä, mëë kualɛ anɔn National Security. Kɛ 360 ci rɔɔdiɛn report a tämɛ ci 446. I think cikɛ rɔɔdiɛn nyɔk a marɛc. Bi lolo yɛ ta̱rɛ kɛ nyal pua̱t ma kuɛ kɛnɛ mi ŋɛrɛ tɔŋ liɛm ti kɛ kɛn go̱o̱p bi lat kɛ thok na kɛ thok na la kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ ɛn tämɛn ca thok cuɔ luaak. Ci jiök a i̱ ɣöö lon dɔ̱k amandɛɛŋ kuɛn a tɔk kɔ̱kiɛn a tɔk go̱l a tɔk kɛn ni no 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 no. Wut la yɔl kɛ kɔaŋ kä jiök ɔmɔ kui̱c nɛyɛ. Kä ŋut dee nɛy wä kueny cipä ɛŋu dee gua̱a̱r duɔ̱ɔ̱p la̱a̱m wä kuany ɔ. Ɛ kui̱c nɛyɛ kɔn nɛy rɛ kɔ̱kiɛn kä ŋut dee a wä kuany yɛn ɔ. Yɛn nɛy la yɔl kɛ ji̱ South Sudan People Defense Force. Bi ɛ kuany nɛy kɔn ji̱. Party kɛnɛ mɛ ɛŋu la riɛk ɔ mi lon ɣöö te a pa̱ny. Mi wa kɔaŋ kä jiök wä jiɔn dämɛ duɔ̱ɔ̱r wa ba inyuɔth inyuɔth pua̱t ma kuɛ thok cuɔ luaak. Ay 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 ay. Ay ɣöö bɛ yɛn kɛ nyuɔth pua̱t ma kuɛ kɛ ni mi ŋa̱t tɔŋ liɛp. Ti kɛ kɛ go̱o̱p lat kɛ thok lat. Kɛ thok lat na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ ɛ jɛn ma thiec jɛn go̱o̱r ɣöö bia tekɛ liɛŋ a jɛ ɛn ɣöö. Wut mi la cual kɛ thok cuɔ lual ca moc kɛ ma gɛthɛ na. Ca moc kɛ ma gɛthɛ ji̱ mandɛɛŋ a kɛn ni kac yië kac yɛn a yɛn ji̱ South Sudan People Defense Force. Kɔaŋ ker jiök kia dee wa kuac a kɔaŋ ker jiök a ji̱n ŋa. Ma dee ŋa jiök nɔnɔ ya thok cuɔ lual a ji̱n ŋa. Ɛ tɛma buth ya math a thaka. Ya kɔaŋ ker jiök ya, I mean, a thok cuɔ lual ya ji̱n ma buth ya. Dee ŋa wä jiök nɔnɔ ya jiök kɔaŋ ker jiök bɛ ji̱ nyuɔ̱th mi nyɔt puɔt ma kuac. What wrong with you? A lɛ wä rɛ la ja la yeah. Shit, what wrong with these people? A lɛ wä ŋa i̱ wä rɛ mɛn. Ba kulɛ guic ni gat tɔ̱tɔ̱ rɛk ba bi kulɛ diɛɛr na kɛ gat tɔ̱tɔ̱ rɛk thiec jɛ nɔ kɛ Riɛk Macar kɛɛl. Kiɛ bi kulɛ diɛɛr na kɛ tɔ̱tɔ̱ raar tɔ̱tɔ̱ bi rɔ duac mac ti ee. Ɛn yɛ ko̱r in a lat kɛn ɛ bikɛ yiëth kɛ South Sudan People Defense Force bɛ liɛm ni piny yɛ ciök kärɔ thɔɔy a bä. A cuɔ̱ŋ liɛm ɛ tämɛn guɛcä yɛ tɛ pany. Ɛn yɛ yiëcda kiɛ wä jiök ɛ ba ba ji̱ kuac ma ɛn yɛn ɛ yiëcda kiɛ wä jiök. Ɛn a wut bi la yual ɛ thok cuɔ luaak diɛw yɛ yiëcda kiɛ wä jiök wä kuecä kɔŋ kɛ kuɔth ker jiök. Kɔŋ kɛ kuɔth ker jiök ŋut dee lɔ kuany kä kui̱ny dee. Dɔ̱ŋ ɛ dhiliŋ ɛ dhiliŋ ɛ ɣän ɛ ɣän ŋa maat. Dee raan kuany dee kuäc ɛ wi̱i̱ gɛ wä kä mɛ yirɔ bar dee wec. Ji̱n yirɔ rɔ bar dee wec. You are nowhere to be found. You are nowhere to be found. Ɛn a wä ruac kɛ ji̱, where are you? Where are you? Yɛn nɛy ti kɔn a dee kulɛ lät kɛɛl kɛ South Sudan People Defense Force to replace these two. Kiɛ this one, like, I mean, kɛ military. Where are you? Amäni a gua̱a̱r Riɛk Macar ba kuany bän a kumɛ. Kä ba gua̱c yiëcda ba kuany ɛ kumɛ ko̱ ya rɔɔdun bar. Bi na kulɛ lɛt kɛ yiëëdi. Bi na lɛt kɛ yiëëdi ya jama kä cia rɔɔdun bar dee wec. What's wrong with you people? Ti kɛ kiɛn gök bi lat kɛ thɔ̱nä. Kɛ thɔ̱nä naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ti ɣa̱c ɣöö ɛn tämɛ pa̱ny jaak kä jar pädi. Mi loni ɣöö ɛ ji̱ Mandɛɛŋ lac a lac. Ɛ ji̱ Jubɛ lac a lac bä. Ɛ mɛn ji̱ ruɔ̱p kɔn yɛ kɛn lac a lac cɛ nɛ kɛ commander in chief. Ɛ ji̱ ɣa̱c yio̱di. Ah, shit, what are with IO people? IO nɛ ɣɛn ɛ nyal fat mak ɛ rɛ wä ya man pɛlɛ an la thin a bä. Lo ɛ riɛr. Ɛ riɛr, ɛ riɛr, la nya cuɔl la lar bɛ riɛr walɛ. Cɛ lac kä nyan ni nyɛn yɔr nyɛ wuɔr ban jal pay dhok. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thok la. Jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ jɛn ma thiec jɛn go̱o̱r ɣöö lath a nhiamdun kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö thok cuɔ luaak a jɛn ɛn ɣöö. A ji̱ ɣa̱c yio̱t ɛn ɣöö. A ji̱ ruɔ̱p kɔn ɛn ɣöö. A ji̱ Jubɛ ɛn ɣöö. Mi luni ɣöö. Let's see how things work. Well, the control is South Sudan People Defense Force. A jɛn tekɛ possibility mɔ kä who will come if the chaos. Cɛ wä kɛ jɛn wä mɔ ti kɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thokna. Kɛ thokna na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thiec jɛn dɔ̱diɛn bɛ lath nhiam gan ji̱ Wulaŋ. Ji̱ Golden Wulaŋ, Diu Gai People's County. Liɛŋɛ ma thiec ɛmɛ. Ma thiec da kɔn gaatkun ti te kä kumɛ Jinub Sudan. Kä diɛɛk wä jɛ bä ruac na kɛ yɛn ni ciaŋ. Dec South Sudan ɛ bi ɣɔɔ mɛ bi kä area ni kɔn tɔ. Bɛ kɔn jac ni ka̱n idun kɛ nhiam. Ruac ɛn da̱a̱n ɛn ca lat ɛ Lieutenant General James Kɔaŋ Cuɔl Alɛy. Ɛn ɣöö dec ɛ wee ɣöö cuarɛ jɛ pɛth gaat jiök. He mean it. Kä we mean it. Kɔn gaatkun ti la cual kɛ gaat Golden Wulaŋ County. The ordinary citizen kɛ yɛ kɛɛl. Ɛ ɣän ni dec kumɛ Jinub Sudan ɛ wee ɔ. Mɛ ci wä kɛ disarmament ɔ. But wëë kɛ la̱t ɛn da̱a̱n ɛn ca ka̱m jɛ. Ɛn ɣöö bɛ wä la̱t. Ɛn ɣöö bɛ wä kä tɔɔni te kä border. Kä ɣöö kɛn tɔɔni diaal a tɔ tekɛ kä radar of South Sudan People Defense Force military. Tɔɔni diaal tɔ̱tɔ̱. Ɛ jɛn Wulaŋ, ɛ jɛn Nasir, ɛ jɛn Malual, ɛ jɛn Jokɔw, ɛ jɛn Maiwut, ɛ jɛn Lɔŋɔcuk. Puɔ̱ɔ̱ni tɔ̱tɔ̱ tekɛ kä border Ethiopia. Therefore, bi puɔth duŋ South Sudan People Defense Force bɛ yi̱k te kä border. Mɛn go̱o̱rä bi nɛy, mɛn go̱o̱rä lar yɛ kä bakɔ lar yɛ kä lat kɛ jɛ yɛn i̱ caŋ ben na kɛ telephone ni. Ɛ lia̱a̱ ci rɔɔdɛ nyɔk. Lia̱a̱ ci tuɔɔk kɛ pay rɛw wec kɛ pay diɔ̱k ɛmɛ mɛ thuk ɛ walɛ nɛmɛ. Ɛ rɔɔdɛ cɛ nyɔk. Ɛ ɣän ni kuanɛ lip ni ɣöö ɛ dec South Sudan yɛ wä a detdu kɛ mec in ŋuɔ̱n ɛ mɛc kun. Ɛ ɣän ni ɛ dec South Sudan kɔn yɛ yɔ̱a̱n mac kɛ nhiam. Kä ba thar kä mɛ yɔ̱a̱n lɔ yɛ mac kɛ jɛ kɛ nhiam ɔ ba kulɛ nɛn ɛ jɛn thuɔl mɛcni kiɛ mi dɔ̱diɛn bä la. Kɛ ɣöö orientation ɛ ca ka̱m kɛ ɛ military leader. Kɛnɛ governor duŋ state ɛ mɛ pay benɛ James Kɔaŋ Cuɔl Alɛy ɛ one way. Do the job right or else. Ɛ ɣän yɛn gaat. Dee jɛ mɛ bɛ yɛ kɔn jac yɛn gaat Wulaŋ County. Tɔ̱tɔ̱ wa̱i̱ ɣam rɛydiɛn tɔ̱ni. Cuarɛ dec ɛmɔ cuarɛ jɛ yɔt mac. Cuarɛ dec South Sudan cuarɛ jɛ yɔt mac. A jäl i̱ gua̱a̱ a jäl i̱ kuurä. Nuan a rɔ̱kɛ jɛ. Nuan a rɔ̱kɛ mɛckun inɔ a wee. Garɛ mi cɛ kulɛ ben ben yɛ bi do̱ŋ duel i̱ ŋut mɛ wa̱a̱ ti wä kɛ mac duel ɔ garɛ cäŋ diaal kɛ lɛ yɔt mac fine. Kɛ wä ko̱r cuŋä ca jal luaŋkɛ. But mi wä yɛn ko̱r cuŋä wä moc kɛ kac. Mi wä kɔn ɛ wä moc kɛ kac a bia moc kɛ kac. A bia kɛ yɔt mac kä bia kac ni ɣöö nɛnɛ i̱ ci dec nɛ yɔt mac. Ŋotdɛ tëëkɛ gua̱a̱p bɛ wä jɔɔc thi̱n ɛ ɣöö cia kac kac cäŋ i̱. Go̱o̱r yɛn ɛ ɣɔaa ɣöö bia tektekä. Tëkdun ɛ very important. Bia wä jɛ mɔ kulɛ gaŋ. Kɛ jäpɛ. Kɛ bär tin dee yɛ bi näk. But ciɛ kumɛdun. Kumɛdun mi te ti cɛ la̱t ala thuɔ̱k ɛn dec. Kɛ ɣöö dec la tëë dueer sometime. Ce̱tkɛ mɛn te lat mɛn da̱a̱n ca lat ɛ yi̱n ɛ Kɔaŋ Cuɔl Alɛy. Ti ɣɔw kɛ report mɛ ba yi̱k thop la thi̱n. Ɛmɛ ci tuɔɔk ɛn kä Nathɛr. Bɛ dee ni diaal kä South Sudan bɛ ka affect kɛ ciaŋ a bi cäŋ kɛ kɛ ɣa̱li. Cia na ɣɔr tɛl ta̱a̱ pa yɛn ka jiök kä ɣöö bɛ thil dec mɛ bi violate latdä. Bɛ thil dec mɛ bi ciek ran wä lom. Mi bi ya̱a̱ ran wä ka̱n. Mi bi dɛɛ ran wä kual. Mi bi nya̱a̱ ran wä lom. Mi bi buɔyɛ ran wä lɔw yiëë. Mi bi rɔ mac ran wä Lɔw Yiëër. Mi bi bɛ ran wä mac kiɛ kua̱ran wä math baaŋ. Cä bi tuɔɔk ɛn. Kɛ ɣöö cia na moc kɛ lesson mi pɛn a ral a ni kɛn a nyal Tuan Makuëë Gaa-jiɔk. Especially Gaa-ciɛny a liɛɛth. Lesson ɛn cia lɛl wä ya̱r a diw cäŋ ni mɛn te gaat diaal te kä thuk. Ɛ lesson mi kä inɛn ɛ jɛn ku yɛl a la nɛn a ta̱a̱ pa̱ny kä commercial diaal a ta̱a̱ pa̱ny kä TV. Inɔ mɛni ja̱a̱ŋ mɛ tɛɛt mɛ ŋa̱a̱ni la liŋni ɣöö mɛ nyan kän. Mi go̱o̱ri ŋä bi ŋä kuɛn kɔn ɛ wä kä kuac luaak thuan. Ɛŋu ci lo̱o̱ nyan känä. Yɛn a thɛrɛ cä lɔ la̱a̱c a cä ca̱a̱r ɣä. Mi ɛ jiɛn ɛmɔ cän wä kä kuac luaak thuan. Mi ji̱n wä kä kuac luaak thuan kän a thɛr. Cän bi wä kä kuac luaak thuan. Mi rɛ kɛ guic mɛ dɛ. Mi yuali commercial lɛ yɛ piny thiäk. Lɛl ja̱a̱ŋɛ, lɛl nuääri jɛ, lɛl tɛɛdɛ. Inɔ kä gat diaal rɛ kä ti, kä gat diaal rɛ kä social media. Ci na thɛrɛ tämɛn. Ca number one tɔɔn mi ci ben kä this level. A ɣöö ŋuɛ̈tni kɛ kɛ wuni. Liakɛ ni yɛn tämɛ pa̱ny kä Junub Thudan ni kɛ yɛn wuni. A jɛn kua yɛ lɛ nöŋ riey nhial. Kɛ yɛn wuni. Ci yɛn a wuni. A jɛn ti duŋdun te wä nhial kɛ jɛ mɔ. Lakin cuarɛ wudun. Wudun ɛ cia nyuɔ̱th naath ɔ. Cuarɛ jɛ jɔk dee la nyɔk kɛ muɔ̱c kɛ duer. Wut ɛ cia nyuɔ̱th naath wä ya̱r a diw. Ni a ko̱r kuany luaak thuan kɛ 1989. Wut mi la cual kɛ dui̱r yiec kukɛ lɛ muɔ̱ɔ̱ŋ ɛnɛ wut mi la cual kɛ nyuɔn ba̱ny thaar, thaar jiath kä ŋa̱t kä wun ki̱i̱r. Ma kukɛ muɔ̱ɔ̱ŋ, ma kukɛ muɔ̱ɔ̱ŋ la dui̱r, la dui̱r yiec ku la jiök, ma dui̱r yiec ai, ai, ai. Ma bɛ lät ni a ko̱r kuany luaak thuan jɛ wä a gat ba̱ny kɛ yɛn ɛ. Ko̱r kuany luaak thuan bee wanɛ yɔt tharuuk ɛ jalap. Cɛ wee ɣɔw cuɛ buay a pak kun nɛy wäär la banɛ kä guɛcɛ. Cu nyuɔ̱ɔ̱n a kuɔ dɔl a kak cɛ wee lɛy luaak lak. Cɛ wee dee dui̱r yɛ cɛ wee a wurɛ ɛ wuɔ̱ɔ̱r mi jɛ liɛl piny. Cɛ jɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö wäär kua̱l a banɛ kä guɛcɛ. Wudun ɛn cia nyoth kɛ yɛn wuni ca ŋa̱c. A jɛn kua yɛ lɛ cɔl lɔ kɛ yɛn South Sudan. I mean kɛ yɛn IO. Ca ŋäcä kɛ ɣa̱l te jäl kɛ paatkiɛn. Te ci dec nyɔm mi ci nyar Pua̱t Makuëë kɛ nɛy mi gat tɔ̱ŋ kɛ liɛŋ. Ca wutdun ca jɛ ŋa̱c. Ca ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱ kuany luaak thuan. Cikɛ, cakɛ bi nyɔk ɛ lɛ duer somebody. There is no somebody for your information. But kä ɣöö ca yɛ bi nyɔk ɛ moc duer somebody. Kɛ mëë jiääk ëë di̱i̱t ëë ci tuɔɔk. Dee jiɛ cia thuk kä cia kɛ näk mɛ general ɛ. Cia lɛ thɛn mi pɛn ralɛ ni kɛn ɛ nyal Pua̱t Makuëë mi ka̱n mi nyuɔ̱th kumɛ South Sudan. Kɛ more than 40 years thin dee yɛ ta̱bänɛn. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Ci ŋuɛ̈ni ko̱r Iglic. Cä tha̱a̱dɛ kɛ ko̱r Iglic. Mëë yiëë nhaakä jɛ la. Ko̱r Iglic. Mëë ni kɔn kɛ referendum. A jɛn ca ca̱a̱t kɛ ko̱r kuany luaak thuan. A jɛn ku nɛy diaal kua mɔt cɔl ala lɛl ta̱a̱ pa̱ny kua advertise bɛn kua ala lɛl ta̱a̱ pa̱ny. Kä gua̱a̱r diaal la liŋ ni ɣöö mi go̱o̱ri ɣöö bi ji̱n ɛ wut mi tekɛ nhian kä tekɛ cul a liɛl nyɛ muɔɔr wä kɛ kuany luaak thuan. I̱ yɔɔ ci kulɛ wä kɛɛn i̱ yɔɔ wiee kulɛ bä kuɛn la liŋ, wen nyɛ, nyan känɛ ŋu ci lo̱o̱ rɔ kɛnɛ ŋu ci lo̱o̱ ya kɛ ya ŋu ci kɛ ŋu nyaŋ ŋɔth ya. La jiök ni yɛ kä woc rɔ wer, wer, wer. Ɛn göörä ni wut mi kɔn bi wä kɔn wä kä kuany luaak thuan. Nɛ ya. A jɛn advertisement a tämɛ kä Jubɛ lat kɛ ni jɛ. Inɔ, a liŋ ɔ göörä, kɔr wä kuany luaak thuan. Göörä ni wut kuany luaak thuan mɛ rɛth nhian kɛ rɛ kɛ cul. Yɛn te diaal ɛ te jäl kä Jubɛ thil yɛ cul. Ɛŋu la riɛk du. Kɔn wä kä kuany luaak thuan. Ɛ bi rɛ wä thur yɛ cɛ cop. Ai, ai, ai. La wut ɛ lar wa nyaman mi ɣöö i̱ bi la wä kuany luaak thuan i̱ ba ɣä wä nyuɔth i̱ nyal Pua̱t Makuëë kɛ ni mi. Cän wä kä kuany luaak thuan. Ɛ liɛl nyi muɔr ɔ gɔr ca wa kä yɔr bä. Ba ɣä lɔ kuɛn ɛ wut mɛ bä kä kuany luaak thuan. Kɛn lɛ guic. Ɛ ɣöö cia na nyuɔth mi ci nyär pukä. But mɛ cia nyuɔth na dhɔ mɛ ci rik ɛ nyär pukä mɔ. Cuarɛ mistake dɔ̱diɛn lɛ nyɔk kɛ mi lät yɛn. Ɛ yɛ nyɔk kɛ kɛ muɔc duer ɛ kɛn kɛ tet. Ɛ dec kɛ tet. Bi tha̱a̱c ɣöö bia rɔ wä dol nhial thoŋ mi kä dɔmɛ kiɛ kä cuëël. Bia rɔ wä dol thi̱n bia dec ɛ bi ɣöö i̱ bia jɛ pɛth. No. No, do not do that. Ɛ dec lɛ kɔn ben kä ma tɛkɛ nikɛ ɛ bɛ ciaŋ jiääk mi ci ciaŋ jiääk ëë cia lät kä gat di ji̱ wä ya̱a̱r a diw ba la ben nyɔk ɛ lät nikɛn ba kulɛ nɛn. Cu wä kɛ yɛn bi jɛ wä yuat mac tɔ kɛ nhiam. Bɛ wuudun ɛn te yɛn kɛ nhian kɛ cul kɛ jɛ mɛ ca ŋa̱c ɔ amɛn diaal. A tämɛ kä Jubɛ. Gaat kuany luaak thuan kuën mi a kuɛn kɛ kɛ ja̱a̱ŋ ni kɛn ɛ jɔk kä Jubɛ ŋi̱i̱c yɛn ɔ. Ɛ lac kä nyan diɛŋ yɛn yɔal nyɛ wuɔr ba jal fac buɔp ya. Lɛ nyal a thämɛ rɔɔdɛ mi ɛ jɛn gat kuany luaak thuan gaat jiök diaal ta pa̱ny ɛn kɛ jɔk kä kuany luaak ɛn kɛ jɔk kä Jubɛ. Bɛ rɛ kɛ mɛn rɛw bɛ rɛ kɛ mɛn diɔk bɛ rɛ kɛ mɛn rɛw bɛ rɛ kɛ mɛn diɔk. Ja̱a̱ŋ diɔk jiök kä Jubɛ ni da̱a̱ rɛw. Tɛ̈t da̱ŋ rɛw ɛ yɛn ɛ cay ni diɔ̱k kɛ ba̱r kɛl kɛ mɛ la yual kɛ dhuak ni da̱ŋ rɛw ɛ yɛn ɛ ay kɛnɛ wi̱c. Ɛŋu? A ɣöö ca wuudiɛn ca nɛn wuni ti juuc ni dec mi jäl kɛ kumɛ. Kɛ ɣöö commercial tɔt ɛndan, commercial tɔt ɛndan mëë ku yɛn wec a tɛk. Mëë kulɛ tekɛ kaaŋni kä köökna. Lɛ wi̱i̱ yɛ, lɛ wi̱i̱ yɛ, lɛ wi̱i̱ yɛ. Ay, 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 kä duɔ̱ɔ̱k kä ba la wä nyɔk mi kiɛk lɛ. Kam la kɛ ja̱a̱ŋ thilɛ, kam la kɛ ja̱a̱ŋ thilɛ ma ley wä. Lɛ wi̱i̱ yɛ, lɛ wi̱i̱ yɛ. Tarararararara. Tu, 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 tu. Ruɔ̱ɔ̱k ɛ pɛ la ben a dual ɛ nɛy nɛ raar. Ɛ tin gɛc kɛ jɛ. Ruɔ̱ɔ̱k ɛ dan kä rɔaadɛ. Cärä kɛ ruɔ̱ɔ̱k kuac lual thuɔl kɛ 1989. Mëë ba kulɛ däk däk kɛ ɣɔn 26 kä pay kɛl 1989. Kɛ jɛn that evening. Cɛ wä thi̱n ɛmɛ la cual kɛ Kadhuk, cɛ wä thi̱n ɛ mat one, mat two, cɛ wä thi̱n ɛn Yuany, kɛ tha̱a̱ŋdɛ kɔn ji̱ dhal dhal. Ai, ai, ai. Ci nyuɔn ba̱ny wee ba käp ɛ wal. A jɛn mi ci ri kɛ mëë ci tuɔɔk kä kuac lual Pan Caŋ ɛ pan. Mëë Pan Caŋ ɛ ji̱ dee ka ɣali. Ti te rɛy cieŋ. Te dee mi ci mëë caŋ kɛ dee kɛl ruɔ̱ɔ̱th ɛ dan thärä la ben a dual puɔ̱nydu raar jɛ ɛmɛ dɔ̱diɛn. Ko la jak wi̱c ji̱ gat kɛ tɛy tëëdɛ mɛ te yɛn. Lɛ wi̱i̱ yɛn, lɛ wi̱i̱ yɛn. Kam lɛ kɛ ja̱a̱ŋ thilɛ ma ley wä ta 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 dum dum rur rur ha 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 ha. Ai. Ɛ ruɔ̱ɔ̱th ɛ pɛny dee liɛl. Cäŋ ni mëë ci nɛy ko̱r tɛr kä Kapoeta kɛ 1990. Ko̱r mi ci ko̱r naan ɛ nɛn kä TV ka yɛ nɛn kɛ waŋni bɛ ken guɛcɛ jɛ ben a diaal ben dual a puɔ̱nydä. Ci yɛn a wuni a tämɛ gaat gaa yio̱k ɛn a pɛc mi ca ji̱ thiec yiëë ji̱ raan kuac lual tha̱a̱n. Tha̱a̱n na thiek rɔ naturalize mɛ ja̱a̱ŋ ɛn a mɛ tɛ̈t ci na rɔ naturalize di bi ɣän a gat kuac lual tha̱a̱n bɛ wulɛ kuɛn kɛ ciek. Ci ciek jiäk ɛn a kä Jubɛ. Riɛk kɛn cia lät kɛn a yɛn gaat kuac lual tha̱a̱n. A tämɛ mi ken yɛ la̱r ɛ ji̱n gat kuac lual tha̱a̱n kä gaa yio̱k. Mi ken yɛ la̱r ɛ ji̱ raan kɔaŋ ciɔɔr a lɛ a ci la nyal a la̱r ɛ ɣöö loc ni kä kuac lual tha̱a̱n. Ji̱n ja̱ŋ ɛmɛ wer kä kuac lual tha̱a̱n. Ji̱n tɛt ɛmɛ wer kä kuac lual tha̱a̱n. Ji̱n kuec jɔp ɛmɛ wer kä kuac lual tha̱a̱n. Ji̱n lɔa ɛmɛ wer kä kuac lual tha̱a̱n. Ji̱n a dɔk ɛmɛ kiɛ mɛ la yual kɛ ŋu. Ji̱n kuec ciek ɛmɛ wer kä kuac lual tha̱a̱n. Ji̱n po̱w ɛmɛ wer kä kuac lual tha̱a̱n. Biɛ wälɛ bä kuɛn bi yɛn a go̱o̱rä ni gat kuac lual tha̱a̱n. Ɛn ɛmɛ ji̱ na rɔ naturalize, ji̱ na rɔ naturalize, ji̱ na rɔ naturalize. La liŋ ni ɣöö ɛ ɣän gat kuac lual tha̱a̱n. Wä kä mɛ ciɛ ti kɛ gar, gar ja̱a̱n ɛmɔ ɛ ɣän gat kuac lual. Ɛ kä mɛ ti kɛ gar tɛt. Thilɛ gaat kuac lual thɔn la tekɛ tɛɛt wanhikiɛn ɛ kɛn kɔn ɣän mëëdan maar cuɛŋ, ɣän mëëdan maar mëë jaŋ a dap cuɛ ɣän aŋa do̱l lem cuɛ aŋa cuŋ a gar. Lakin a ɣaa cak ɛ la kuɔrɔ wa yio̱ bä lolo ɛ nya puɔt ba kuɛ. Alo gaat kuac lual thɔn. Mi loni ɣöö mac ma thiec däk ɛ yɛ. Cuɔ̱ɔ̱ŋdun ëë cia tɛɛr ëë ci gɔaa cɛ thuɔ̱k. Ɛ dec kumɛ Jinub Sudan a jäl kɛ mal. Ɛn ba tɛkɛ ni kɛ diaal wee yath piny. Kä ɣɔɔ dɔr naan a jäl kɛ jɛ. Ɛ permit naan ɛn ci Salva Kiir Mayardit kɛnɛ kɔaŋ cuɔr a lɛ a lath gua̱a̱k kɛl. Including United Nation ɛn bä kuä nööŋ. Permit ɛn cakɔ lath gua̱a̱k kɛl, ɛn ca lath gua̱a̱k kɛl, I mean. A ca bärɔk, cuarɛ jɛ bärɔk. A kuän nööŋkɛ kä Nasir. Ɛ dec bä kä Wulaŋ. Ɛ dec bä kä Nasir. Ɛ dec bä kä Malual. Ɛ dec bä.